Bonjour à tous, Pierre Corneille, Horace, acte 4, scène 2. Le vieil Horace, Valère, Camille. Valère. Envoyé par le roi pour consoler un père et pour lui témoigner, le vieil Horace. N'en prenez aucun soin, c'est un soulagement dont je n'ai pas besoin, et j'aime mieux voir mort que couvert d'infamie ce que vient de m'ôter une main ennemie. Tous deux pour leur pays sont morts en gens d'honneur, il me suffit, Valère. Mais l'autre est un rare bonheur de tous les trois. Chez vous, il doit tenir la place, le vieil Horace. Eût-il fait avec lui périr le nom d'Horace, Valère. Seul vous le maltraitez après ce qu'il a fait, le vieil Horace. C'est à moi seul aussi de punir son forfait, Valère. Quel forfait trouvez-vous en sa bonne conduite, le vieil Horace. Quel éclat de vertu trouvez-vous en sa fuite, Valère. La fuite est glorieuse en cette occasion, le vieil Horace. Vous redoublez ma honte et ma confusion. Certes, l'exemple est rare et digne de mémoire de trouver dans la fuite un chemin à la gloire, Valère. Quelle confusion et quelle honte à vous d'avoir produit un fils qui nous conserve tous, qui fait triompher Rome et lui gagne un empire. À quel plus grand honneur faut-il qu'un père aspire, le vieil Horace. Quel honneur, quel triomphe et quel empire enfin, lorsque Albe, sous les lois, range notre destin, Valère. Que parlez-vous ici d'Albe et de sa victoire? Ignorez-vous encore la moitié de l'histoire, le vieil Horace. Le combat par sa fuite n'est-il pas terminé, Valère? Albe, ainsi quelque temps, ne l'ait imaginé, mais on a bientôt vu qu'il ne fuyait qu'en homme, qui savait ménager l'avantage de Rome, le vieil Horace. Quoi? Rome donc triomphe? Valère. Apprenez la valeur de ce fils, qu'à tort vous condamnez. Restez seul contre trois, mais en cette aventure, tous trois étant blessés, et lui seul sans blessure. Trop faible pour eux tous, trop fort pour chacun d'eux, il sait bien se tirer d'un pas si dangereux. Il fuit pour mieux combattre, et cette prompte ruse divise adroitement trois frères qu'elle abuse. Chacun le suit d'un pas ou plus ou moins pressé, selon qu'il se rend compte ou plus ou moins blessé. Leur ardeur est égale à poursuivre sa fuite, mais leurs coups inégaux séparent leur poursuite. Horace, les voyant l'un de l'autre écartés, se retourne et déjà les croit déjà demi-domptés. Il attend le premier, et c'était votre gendre. L'autre tout indigné qu'il ait osé l'attendre. En vain en l'attaquant, fait paraître un grand cœur. Le sang qu'il a perdu ralentit sa vigueur. Albe à son tour commence à craindre un sort contraire. Elle crie au second qu'il secourt son frère. Il se hâte et s'épuise en efforts superflus. Il trouve en les joignant que son frère n'est plus. Camille. Hélas, Valère. Tout hors d'haleine, il prend pourtant sa place et redouble bientôt la victoire d'Horace. Son courage sans force est un débile appui. Voulant venger son frère, il tombe auprès de lui. L'air résonne de cris qu'au ciel chacun envoie. Albe en jette d'angoisse et les Romains de joie. Comme notre héros se voit près d'achever, c'est peu pour lui de vaincre, il veut encore braver. J'en viens d'immoler deux aux mannes de mes frères. Rome aura le dernier de mes trois adversaires. C'est à ses intérêts que je vais l'immoler, dit-il. Et tout d'un temps, on le voit y voler. La victoire entre eux deux n'était pas incertaine. L'Albin percé de coups ne se traînait qu'à peine. Et comme une victime, aux marches de l'autel, il semble présenter sa gorge au coup mortel. Aussi le roi soit-il, peu s'en faut sans défense, et son trépas de Rome établit la puissance. Le vieil Horace. Ô mon fils, ô ma joie, ô l'honneur de nos jours, ô d'un état penchant l'inespéré secours, vertu digne de Rome et sang digne d'Horace, appui de ton pays et gloire de ta race, quand pourrais-je étouffer dans tes embrassements l'horreur dont j'ai formé de si faux sentiments? Quand pourra mon amour baigner avec tendresse ton front victorieux de larmes d'allégresse? Valère, vos caresses bientôt pourront se déployer. Le roi dans un moment vous le va renvoyer et remet à demain ce pompeux sacrifice que nous devons aux dieux par un tel bénéfice. Aujourd'hui seulement, on s'acquitte vers eux par des chants de victoire et par de simples vœux. C'est où le Rome le mène, et tandis qu'il m'envoie faire office vers vous de douleur et de joie. Mais cet office encore n'est pas assez pour lui.
Il viendra lui-même, et peut-être aujourd'hui. Cette belle action si puissamment le touche qu'il vous veut rendre grâce et de sa propre bouche. Et combien vous montrez d'ardeur pour son service, le vieil Horace. Je vous devrais bien beaucoup un si bon office.